raja yang mau matunan nang sude korong ni pula-pula nami soni nang di boru nami amang raja roro amo mangereng di parsari majon ni anggi kudison imadong nama tua ni kudison nagabe maradok gabe sari matua madon warna raja nami roro hamu maduluhami roro hamu mangerek kami batulun holong muna tuhani alani amang raja dang tarbalos sami sude na mulai sewatta mana balos sude akan nauli na ringgan na binasa muna tuhani mula tema di dasaruna mula tema jadi di son jangan masongan jujur ngolu para nami siya nopong nami iya opong nami namar duar opu galatang kapu bolong nama boru ni raja ini boru raja buku namar huda di tanggawatu beriki omma nagabe bonanyari di iya opu galatang anak siap kanan imam marwar opu patar dimana tinggal di papan kedua opu garu alma peparang opu garu Botolu opu loba na tinggal di Tagaratu apa toma opu bekas omma no popper ang ito na di mo botang yaman iya opu bekas Nagai mangarap boru raja ini, boru ni hula-hula namin. Boru usia ni par dohon, boru usia gian. Om mana gabe bona tulang di hami, gabe do nak opung nami. Anak nga tolu halak, na parjolo may opu anggun, di mana mangarap. Na inangda namin son na mangarap boru silitonga, na baduan opu saluhut. Di Opusalu na tinggal di Kadis. Opura pa mana patulungan na mga anak buru-buru na tinggal di Kadis. Jadi Opusalu na negara di Kadis. Pulang kami Opu Anggun di mana mga bon raja buru silitonga o manopo perlangsung. Anggi ko na dumulobos kang dito matungan niya naman. Kedua on ima pucaluhut nangala boru siagia boru raja guguk ima na tinggal boru kutuk pucaluhut nangala boru raja guguk doon boru gutum nasida tinggal di Kadis napatulungan ima purapair nangala boru siagian tinggal di Kadis, Kisara. Om mana gabe bona tulang di kami. Ia opu anggun anak na 5. Na parjolo ma opu asi. Na mangalap boru ni rajai boru pakpahang. Na paduaon lima na mangalap boru na Bidukulu na tinggal di Belawan. Na patulungom amani Herlina na tinggal di Palembang. Paton Amani Kristina tinggal di Belawan, Amani Rizka tinggal di Palembang. 5 boruna saya ada 2. Boruna 2. 5 na pinauda tu amang bo anak ni amang boro nami marga Sinaga. Kedua untuk anak ni amang boro nami marga Simajuta. Terkuasi na bostang lang di tengah-tengahon. Gabi do. Alay dan dari gabe situ tuh sida ang dala dang marburu ulan anak do adong 2 anak imana perjolo amaniasi bunga marasono tangan mengalak boru rajai boru samosir nomor 2 si sakko amang raja nami anggosian umur anak namion naikon marhasohotan ada somoni maharoa saya ulang lupa kamu ngeboditan yang muna anggiat makilap sila na daw manggorsin nagrong rosi rokap nitong dini anak namin dia amani asin na pangalagor sa Mosir sabah-sabah sa waktu bata to 4 anak
anak na dong buruna amaniasi amaniasi anak na obat dia operasi na mustang wang di tahun tubuh di tanggal 10 bulan 10 1950 Jalan Marhasotang maut tubuh Indrajaya di tanggal 10 di tahun 1974. Jadi peparan nasudie dua anak sada paromain obat mapahopu pungu pitu halak. Jadi songoni majo songon jusur ngulu di anggiku na tungan na bostang di tungan yang lamanon mula tema dihira sabutna. Ora sama. Masa tayo ang museo. Kanyang namin tumata ribata so niro di situ tu iman nami saya kamu mo kapasamutan firma tong timiu sure kita na torobon saya firma nang so ni nang kaparsaulian kita balian no parhite ni paso nami pasato kami ima marhite ulo serbang nang kesepakati ati abang guru oh no dari martangga mata bae tulang na marga silitongan di parsari matuan nilai namanya songon na patuduon holong nami tu hamu marhitehun ulus nagacang sanggi matu tu dibagi pas-pas itu hatta terlalu dia kapila parnelewon asa kacang umurna setorok rabu jala torok matu tu angka pinoparna asa sangap dihamu jadi emang guru ulo serbang nabu pasat hami gudangna itu lepar parjolo mai dua anak ni bere nami anak nilai namion Risma Nasida sada bi sada mai pasanggoman tupa hukunami dulu sada mai tu anggini pasanggoma mo tu anggini lain namanya opat saya musik pasanggoma ma tu ibotoni lain namanya 5 parok kamu dah saya mai ang dohatan itu nama dokter nawang buru bagak pegadu-gadu di huau mai ala bagak do sakuli bangulai bagak do hampir kami ulang pasari matuani lain namanya ala baga do iba kamu dong atu bula parsanggoma ma tuhamu sada nomor dong atu jadi onong makura jadi nababido nang buru terlubobi tu di huta ya kami masih taruh hatta somanon ala berkami do somon nabi gudo prasani nabur namion neng mannya pasadon nami saya dah tunab buru nami buah emang buru sama itu na partisi
lagu rohani. Bigyan mo. Gabi na. Tulong mabuhay pa sa kami ulos sa kuna tulang. Sa medyo Manyasi. ulo sa matu harapan ng marami sa matu ng namin. Ini naman pa sa kami ulos. Gabi na namin. Masih Tangino kami si pareho nami. Arorin na po parang nila po nami. Rorin na, itikyo. O para ni naburu muna. Konani tulang ka Kamu, may sibi? Gabi ba? Jadi, kamu ang mga turo natin. Olo. Mga liat, ma'am. Okay ba? Olo lang sa namin. Okay ba? Salah rohan kumandoki seorang diki tunjukkan Yesus Tuhan kita kau tidak mengajari yang terbang berlas di doa seorang diki tunjukkan Yesus Tuhan kita Naholong narohaki tunasoi bebangoi Atadaro
ulus. Oh, lo tulang. Kamu mama ngatur honete. Gawe tulang, gawe. Jadi soni mak. Kudu dihamu mah permusim nami nak kira-kira. Kasih Tuhan, ku kasih Engkau dengan kasih-Ku bulan fajar. Ku kasih Engkau dengan kasih Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Maka sapu bolon. Gawe tulang. Dia ke golong nami Tuhamuna. Kupasa kami ulus na gandang si Torok Rabo. Pariyetian nami may magido Tuhan. Ang giyak matu itu dia mau amang buru nami tapu bolon terlumobi di pinopar ni lain namion. Asa anak nasi gajang umur jala si Torok pinopar. Matu tuh. Ditikyon lumud doro hatta arang kang sikop do pesa dan aibere nami ngasari majuan ayon mari ditangi yang maju tuwi anggiak madi pasu-pasu Tuhan manggoro masyan nadau makilak manasyan najonok di batu itu hatta masih rokak nitop di mata bere asawang dong amu masih sukunan medalani ngulung desi yang anon song-songan ima dohatan itu dohon nami asa tebak ni harangan di Simalungun ma persobanan ni si Mamora saya salpu maka nalungun siya namu keluarga yang burna tapu bolon 7 lonon saya Roma aka silas ni roha tarsingon ulos na upasat kami siya tulang silitonga bona tulang siya gian siya nipar bona niari siya gian dap bona alang bona tulang siya gian do siya nipar suang-suang ni hula-hula na marhamaranggi si nipar silitonga unang berek kamu siya bagat manang uli nilo si amang boru ale berek kamu masjid yes di rohanami pasaton itu kamu asa doholong masongon hatan di situ nama dokter asa titi mana tinopa bodoh mulai di rumah tu songoni bela pasat kami siya saluhut ula-ula muna ulus holong Tuhan muna di batat tama namang gohi pasu-pasu na madu sa matong sulu sa matuburtian ni tigaras ditugu matu topi nung asa tu pasat kami adat persari matuan sian kami tulang bona tulang don hula-hula na marhamaranggi sa metu panggabian tu parhurasan jala di batat tama na manolobi sebabuna parbue manana boni asanggia matutu firma koki bal mapasalongan firma to dinami salu da pinapan di bangon salu juma nang akapangomoan mena malutu sayang giak matutu lutu mabarga ben parorasat tuhami tujuluan ni arion disalani amang raja tulang do tulang loro bola tulang nami do tulang namar hamarangi sianipar do silitonga di salani hamuniatan namion hamuna akas mahamiro lau manoba muna tukso sadia biamang natar kami so na daw nila dua nagsakop puluh dak sudah puluh ya sesakop kami balia so dak sudah biasa supapenan namin na sadia salani amang nasa Roma hami lau marsopa tua lupa muna motima atasnya nami pamulo muna amang parusi nami
ningon namin, Maria ng Tordinami. Kasadoro namin sa kondo di situa-tua. Tuhamo Raja Tapugulun. Bago lutong na marato, dolot na marobian. Oras sami kumpara niyo puta to di bangaran na Madjaro. Tugad na ito ipas na hamo Raja Tapugulun sa mga liyan. Matutu. Tangang namin matuwa magtalibata. Asa di kapay di hamo akaonde. So niro di situ tua bilangan di Siburi di dolok niya si Tabongan. Marta to batong yang persaulian tambali si Adongan. Matutu. Jadi Bang Guru, kami Madjaro asatan. Boy, rasa namin baca tamu. Gabi kalau uli tingkat do. Ati arong lebih semasa to muna, orang baligi. Para tapa mati huta parapan. Mangiluhan. Amang pada nami baik kamu godang situ. Las paluma tuha sahabat. Ada bang. Mangulong ba siya mo rasa namin?
dipukuni alaman mon. Asal lihat kamu jo partikiani asa huwa tahu kami dah hubung kami. Gabe tu lah. Mau lihat mani Tuhan tanah basai mau lihat manang dihita saluhu. Mengasahat kita marpukuni alaman merataran nabirong dito mani mga janaw. Iman ang bostang lain nami iman ang perdulu di alat batas siat dongan ibagasan. Alarong do nakining aku buat kami. Dalam nami mapahitian nami law masuk tutongan ni alaman munawak buat kami menaman ludu doh boras spiritual di hata ni spiritual di mau baik kami firma poki bau balu masalongan firma to di mau amang baru nami berkata luju madanan ya kapan anggota ala buat kami lu nakiningan menaman ludu adong do hata ni situ itu nama dokter asa sita batu do perlingkungan ini kena moko amat tadi bataro siliwat tua saluhuk nama kita di paroro Maju tu. ala dong do asa isingi hami jalan ang hatat tadi nak kiningan natuar sada amang boru songot ulo sudah tajam jalan si torok rap bitul lebar mah Gabe tu lah. perdalan nyon asa tangiok kamu Oh tu lah. perjolo mau tu bere nami anak siak kanan do boru nami Catat apa ni? per dua homan non tu bere nami anak dua do tu buni botokon Oh tu lah. baru patu dua non tu pahok puma Paupo. sadan non tu hamu nama ramarangki mak lekor Opat. sadan non tu ibotoni lekong mak 5. sadan non tu parsinabung nama Oh no. alay arong khusus ulos Gabe tu lah. tu berekon na sumangoli anggi matong pasite anon mangkora man non siya na daw makilom na siya na sonokon asam dia daw ajuk pang naniluluan na dabot na nicalahan na asa hatopon ipudian nilai na meon hatot daw tarokap ate Gabe tu lah. gabe dua do tuho dah alipat do sikok man non naonomi baru tubuhan ma anokam dah bulik do menon namin nong kucing sini Oh tu lah. Gabe tu lah. Mulu Kita moja sama nasi sekalian. Dihita na pungon di parsarima tuaon ni lain namion. Kami siap tulang rorobot manuru. Rodi kokot jojo muna jala udut di bawah kami do boras pirit dohon menarak ludu. Boleh aja tu lah. Songon hatan na tua do hono ba tu songon boras pirit pirma pau ki baul dapat salongan. Pirma to di muna saluhubna. Tinadig ni lain nami nasarima tuaon luju ma nangaka panamota. Maju tu. Songon menamar ludu mariamu pangdabia perhorason di panading ni lain nami nasarima tuaon dohono ma songon hatani na tua-tuai sita batua mainna di suato di nahorno di batano pangalapat tua horas mahita saluhukna di paroro Maju tu. jadi bolo ulo sanno jumolo ma sian rajanya mang boronami papah baru pa sasa to amete Gabe tu lah. tidak sama tu aku nang atau pasal di buku dia lama orang Gabe tu lah. sama kata di situ dari dulu kali ini nama asal ini serbatu ini nama di semua di mana masih dua bahas itu sampai di bawah Maju tu. asal itu kalau persalongan tidak mati bisa lupa angka pemenuhan Maju tu. kami terus ngomong pasangan kami ya teh terus mata telah mati Gabe rasa nami gabe. urus yang kami hula-hula na po sa mosit sesuai mo pakadayokta di kamangarapot pinagulong na sada maon dulay nami ro iboto nami sada ma roh nami sada na hamon mga tuhan na mga buyayahan na Gabe tu sa lah. mga raya mo aka paparan niya manggoro namion siya manurong Sada mau tu paparan niya manggoro namion ng marhasohotan Gabe tu lah. sada ma tu paparan ni amang boro namion nasa marhasohotan abia terdapot rokap na Gabe. sada ma perpungan tu pahopu tolu Parang aku tu guru ke tu lah. alam tu guru Oh lo. ang gwadok ke guru tadi tas oma godang muda-mudana oma godang liat-liat na tas oma ngarap pasal ulos waimam musikna edehon alang-alang kayak ini bapak
Bapak si Tontina dupang apa na niluran na dapat na kinalahan na pan madolo musik na hopar to si makanya aku telah saya dapat mahatot rokan itu di mati mereka siapa putra aku dan mahatot merasa aku berlihat menang pola mas ate saya kok mamatanya kok dah oke Mana tulang. Sejulu. oh nak kamu ya betul beri mana oh rasanya merokok sama ribet ada yang tunggu Mana tulang? Iya. Baru lahir nama no. Iya. Jadi somonon, aska lihat tutu banggaria par orasan, jala lihat matutu ibu, kira-kira gimana?
makapariman mo. Awag sa tanajawa sa pagkabayo ko sa Mireron. Somon karangabungan namin. Manolok ko magbantuho. Tukso sa dia pe, nabuhay tarbay namin, wakta. Sa ilas maruhan niya. Ate, dahil yung nahulog sa otik, naglugan mo. Moloro telepon ni anak ta, si Volpe. Sa tayo bila, sa Jerman. Tertinggal itu apa dah, ya? Lokot itu si sakot. Awalok, kinulok. Dari dito sa unari, alala, masa sipil. Atau pasahaton. Tu, paribeta. Wah, kamu dengan kata-kata. Bukati man ang nakikita sa lutan, ang lutong na rin Tuhan ay di kahit pasal na pumunod di ayon, kapot di man sumasada mo, lalaw. Bison, akang, makita siya, may parumek. Hindi mo ito kabaron ng molo, pasyo, alaki sa bingkulo. Alay mo hama, Ben, alam mo patikyan. Molo pehaka, si Matuani, anggim. May mga wakil na sida, ang si Benon na ikirim do. Diyang diyak ma. Ilet to hata, ang kumakul na gudang to ho, ilet to ripikil na diyo, tuipas na ho, ibos dang na ho. Tungkot ito sa diya pe, supa na hulat kami, ang las maroham. Tuipas na mo ho, tujulan na do mga kaya. So, patanin na tuwa ma, asimong na madagar man na to, asimong na marunong. Kung kabawara po siya o tingnan po sa tokinani, saan man na nalumutuhan mo doon, Roma na jagat. Nabe? So, tala. Numatak si Digoto. Bariban ni ba, suang-sungoni ng Bapak ni Siasi do, umat ni Siasi ate. Anggaran ipunganing, agar tentungon ni. Adong do itong di Batupa, songon ganti ni piti sesuai pagkatayot tadi alaidang bui sesuai istilahna tu sari harga ni piti ni opisasi dolion alai ngates pakati koni adong may ganti ni boras pir dot adong may ganti ni piti nang sesuai tersepakati di punguan ni parhutala tung semua dia penongani anggarani jobu asiburu nang tua maniasi ala tongoro to di punguan parhutala. Jadi pakai hamu mayate di ulota di losar matik di ulaun sari baju guys tikion asal hono ma songon nani dok ni na tua asa titin natin o pamain na golang-golang pangarahutna otik pesadia pe anggaran na pinatupa ni parhutala amat tadi bata matutong na mangguhi.
kami tulang rorobot si titik masih gopa gulang-gulang pangarahuk na tuksongonibe na boy terbaik kami ulus laho mangino tu debata asa di leong marihamu saluhukna hagabio do hahoraso songoni masih kami tulang rorobot mulus Ingat kamu Jo Mikno. Di haroromuna takas butuhami ima di tengah-tengah nami na bakol marhasohoton ima beremuna di pasatamu nak kining ulos dalam pangiduan may tutu mata debata asam dia tutu di parlau ni ima amanami nang tumoro marujumon tujulan niarion ang dia matutu dapat rokak ibana asa makia ma sian na dao macau sian na jono masa dorong ma raja nami lima tulang ni anak nganon asa tiko main giringgir bulung air rata-rata hata manang ulos na pinasa muna tudulan niaron pasoto ma amat tali bata tarsongani ma dia muna salungna rombongan ni hula-hula nami apalagi di pertikyanon matuk mulai temami dia muna salungna Amin, amin, amin. alai Roma kami manopa among salungna hula-hula nami anong do hatani matuk daksudak pulung sotak kok padia daksudak sopadium nape papainan sa sadia pati nami
hatan si tua-tua nama dokter di balik girong bahuta matio di barabat do huta panahatan mamma di hami si tio nas padomu matu hasahatan. Ponaniari mana mabuan mana marlugut asa songon hata di natwa mana madok saya dia marlugut to parhorasa paggabi dia mu namar hamarang lumubi ma di paparan yang mangboru nami nasari madok ini adong do di kami di tapanya ka mana marlugut lima ulus nagajang setara prabu di sendos nirwata de abang boru 30 ma gabi itulah. Nah, jadi molo hasahatan na boha abang boru ada mga turun boleh lah turun Jadi terkonong mah berbeda na dia mau kemampuan ini. Kalau po persadam tunggu nami. tatat yun opo Kristin Persadam tunggu nami. bere Persadam tunggu nami. gabi itulah. Persadam cek di botol nami. Ima opo. Opo waro teh bang nakoro. Kami saluna ang guru nami keluarga besar Taptumulo. Habis lah. Bison, rodo ami, hula-hula na nahamarang mula bisupulu. Ima na mga dubi, adat pasari batuan ni amang guru nami, wapusa siluli lima na kabado-badokor. Isyala namin ng guru, ngabar dulu na kaning 2 tahun, kaharupin namin dengan lima tutur, margara yung buku lima ko ng harimuna. Bihasatan namin doon si bubuan namin. Kaya pwede si luar na ubat namin na pasatan ito ang guru. Harang kung simot kami di so, ulos na gadang jalan ito arang ima ulos herbang. Nalamang ulos si badang muna, ang mga ulos ko di amat dari batado. Gudang namang guru, sesuai tahatay na udari ko lebar mali.
ang guru namin ito rehamulo sa tugabudari sa tugasaryo. Daladawon na diamo sorry tuga asal namin asa balik ng mapagabi lagi dapat. Hari ini hamulo ang guru namin nawar hamaran din naman itong atu keluarga Santa Tuan. Ano nga doon sura mo masih paululuwa. Magulo asa sa masulu sa tutian sa tuligaran. Bunga sabi taon-taon, ada persarima tahun yang guru namin na sarima tahun. Sabi at panggabihan, sama at maroratan. Totoo Tapi itu bulu sok-soni nang mula nyari namin at Roma hamin. Nau marsopa tu ada kamu butima. Gabi dala oras. Isialani. Ada orang sa usapahan ulang-ulang namin. Jadi, panusin kami. Kinawin lang wartiyo di dahil sa panuatan. Wala bang masitiyo-tiyo las pa doon mo matuasaban. Yesus